Evet, şu an açtım canlı yayını YouTube'da. Siz de gelin bakalım. Hazırlıklar tamam. Tam da kraliçe gibi oldum ha. Yalnız şu çorap meselesi yok, daha değil. Daha yani dedim hadi oylama açtım. Bir baktım ki benim imparator üyelerim daha çok fileyi istemiş. Zaten birkaç dakika demiştim. Yani birkaç dakika bir çorap giyeceğim. Naylon mu olsun, file mi olsun? Herhalde şu sıcakta naylon çoraba ben dayanamazdım. Bunu tahmin ediyorum. O yüzden yani çorap çıkacak. Duramaz. Evet, savaşçı yayını olacak. Tabii ki olacak. Cumartesileri genelde ben her tarafa yayın yapmaya gayret ediyorum. Cumartesi ya da cuma mutlaka yapıyorum. Böyle bir şeyim var. Bugün değişik bir konsept olacak. Ayakkabı çıkmasa bu ayakkabı değil, bir tür terlik. Ama şu çorabı çıkaracağım. Zaten bakın kandil saygın olsun. Sadece çorap çok sıcak oldu. Birkaç dakikalığına dedim ki çorap giyebilirim. Çünkü çok fazla çorap isteyen vardı. Ben de giyindim ama gerçekten sıcak bastı bana. O yüzden çıkaracağım. Teşekkür ederim. Sizin de mübarek olsun. Ama gerçekten bana geldiler, birkaç dakika demiştim. Birazdan da diğerini çıkarırım. Seviyorum böyle atmayı. Ayağa niye kalkayım? Evet. Azıcık sohbet edelim, ondan sonra başlarım zaten yayına. Çünkü bugün kısa bir şey okuyacağım. ASMR ne zaman devam edecek? Ben hazır olunca devam edecek. Çok güzel, çok geniş bir cevap verdim. Ya şöyle, gerçi artık sessizleşti. Yazın her taraf pencere, kapı pencere açık oluyor. Burada çocuklar oynuyor falan, çok ses geliyor. Bu bir. Ben yazın böyle çok stüdyo kapanıp yapamadım. Bu iki. 3 haftadır da yani ayrı bir şeyim vardı sağlık işlerinden ailenin. Bu da üç ama yaz dönemi çok yapamıyor insan. Tekrar yani yapacağım, hatta bu hafta içinde inşallah, belki yarın bile deneyebilirim, bir kayıt alırım. Onun biraz daha işi olabiliyor. Yani yanıma bir asistan, yardımcı olması iyi oluyor bunlarda. Patreon'da 2 tip üyelik var. Patreon'daki üyelikler, bir tanesi buradaki, ay şunu çıkarayım mı ben? Ne dersiniz? Evet, çıkaracağım. Sıcak bastı çünkü bana. Ah, yere düşürdüm ya. Şimdi ne var, çok komik bir şey çıkaracağım birazdan. Gerçekten bir espri yapayım dedim ya. Yani çünkü okuyacağım şeyle ilgili.
Şöyle, ilk üyelikte ben şimdi Patreon'u açıklayayım önce madem sordunuz. Şimdi bir tanesi YouTube İmparator üyelik yayınları, bir tanesi YouTube'da yaptığım üyelik yayınlarını olduğu gibi o üyelik yayınlarının kayıtlarını alıyorum, Patreon'a yüklüyorum sonrasında. Bu bir. Arada böyle sürpriz 1 dakikalık kısa videolar da kendi kendime hemen yüklediğim oluyor tatillerde falan. Diğeri ise yani hesabın ya da üyeliğin adı bir fotoğraf şeyi. Bazen böyle 30 saniyelik videolar falan da olabiliyor. 30 saniyelik ya da 1 dakikalık. O da dünyanın en güzel ayakları başlıklı $11 olan bir böyle fotoğraf. Sadece şey üzerine. Ayak, çoraplı ayak, ayakkabılar falan böyle şık, güzel, tatlı fotoğraflarımı ya da böyle e, 30 saniyelik en fazla 1 dakikalık bazen kısa videoların olduğu bir hesap. Ama ben Patreon'la bir erotik edebiyat okuması üyeliği yapacağım. Ya orada da herhalde haftada bir yayın yaparım diye düşünüyorum. Tam belirleyemedim yani tam başlayamadım da daha doğrusu. Tam konsepti yapayım ki öyle başlayalım diye düşünüyorum. Birazcık şurayı kaydırayım ya. Çok istediğim şeyde dur. Bakayım nasıl olacak. Evet. Buradaki kalan. Çünkü evet ayağımı uzattığım zaman bazen şey olmuyordu. Şimdi daha iyi. Evet bir prenses edasıyla. If you want to see my souls, uh, join Patreon. If you want to see my souls. Yani ne diyelim? Yani böyle. Dediğim gibi Patreon daha çok yurt dışında yaşayıp YouTube alamayanlar için. Çünkü yurt dışındaki fiyatlar çok daha yüksek. Böyle olunca da tabii şey olamıyor. Yani herkes için gerçekten fazla bir ücret olabiliyor. O sebeple. Patreon'daki üyelik $11. O gayet ucuz. Ama erotik roman okumasını ben yaklaşık $50-55 gibi bir şey düşünüyorum. Yes, I'm showing them at Patreon. If you want to see more souls of mine, you can join Patreon. Evet, bugün şöyle birazcık burayı da düzenleyeyim. Nasıl oldu bu ışık? Daha mı iyi, daha mı kötü? Ben de böyle bayağı sere serpe uzanıp rahat etmek istiyorum. Oh. Nasıl mesela bazı mesajları, bazı yorumları silerim. Evet.
Ay adam Türkçe nickname'ini İngilizce soruyor. Ben şimdi fark ettim. Şöyle diyeyim, savaşçı üye neden 60 euro? Aslında 60 euro değil ama bunu yurt dışındaki şeyi YouTube'un belirlediği bir ücret. Aslında 300 TL Türkiye fiyatı olarak. Ve de bu yaklaşık aslında 10 euro bile değil. Ama bunu ben böyle yapamadığım için tüm imparator üyelikleri koydum. Onu da işte yaklaşık 111 dolar şeklinde koydum. Bugün ne yapacağım size? Bugün biraz mitoloji okuyacağım. Bugün biraz dediğim gibi mitoloji okuyacağım. Biraz böyle komik bir şey çıkarabilirim birazdan karşınıza. Şimdi okuyacağım bölüm kısa, yani şöyle. Dünya Mitolojisinde Kadınlar diye bir kitap var. Bu kitapta da tanrıçalar, kahramanlar ve canavarlar diye 3 bölüm var. Yani kadınları ayırmışlar. Tanrıçalar var, kahramanlar var ve canavarlar var, dişi canavarlar falan. Bu şekilde bir ayrım var. İsterseniz ön sözünü de okuyayım. Önceden aslında size buradan bir bölüm okumuştum. Atalanta'yı okumuştum. Teşekkür kısmını da geçeyim. Diyor ki biraz ön sözünü okuyayım isterseniz. Şurada sarı bir şey göreceksiniz birazdan. Yani şöyle oturmak da olmadı. Böyle oturayım, biraz daha kibar oturayım, değil mi? Hayatta mitoloji dışında daha çok sevdiğim bir konu yok. Mitolojideki kadınlar dışında. Antik mitolojiler bunları yaratan ve bunlara inanan iyi ve kötü eski insanlardan söz eder. Mitolojiler doğal dünyayı açıklar ve sıradan ve karmaşık olayları bir düzene sokar. Mitolojiler insani özelliklere sahip tanrılar ve kahramanlar hakkında öyküler anlatarak insanlarla kutsal varlıklar arasında bir bağ kurar. Mitolojiler aydınlatıcı, güzel, trajik, komik, hatta bazen bunların bir karışımı olabilir. Mitolojiler sonsuz ve son derece değerlidir. Hayatta en sevdiğim konunun mitoloji olduğunu söylemiş miydim? Bunu yazar okuyor. Tabii ben de severim ama en sevdiğim konu diye hiçbir konuyu tamamen indirgeyemem herhalde. Diyor ki, devam edeceğim atlayarak. Çok uzun bir zamandan beri mitolojilerde erkeklere odaklanılmaktaydı. Tanrılar, kahramanlar ve geleneksel olarak erkek savaşçılar üzerinde durulurken onlarla birlikte yer alan kadınlardan çok az söz edilmekteydi. Öte yandan aslında mitolojiler her zaman tanrıçalara ve kadın kahramanlara, hatta canavar olarak nitelenen yaratıklara çok saygılı oldular. Ama bu günümüzdeki ataerkil anlayışa yansımıyor. Bu kitapta mitolojilerdeki kadınları alınmış diyorum. En ünlü tanrıça ve kadın kahramanların bile daha az bilinen nitelikleri üzerinde durarak popüler mitoloji antolojilerinde çok az dile getirilen öyküler aktarılıyor. Tıpkı eğlenceli ve kolay ulaşılabilen Ancient History Fangirl podcast'inde anlattıkları gibi. Ama böyle podcast'leri falan varmış. Evet. Amaterasu'dan İştar'a ve Kali'den Mami Vata'ya kadar tüm sevdiğiniz tanrıçalarla tanışacaksınız diyor. Ben de zaten tanrıça okurum. Çok normal bir şey tabii. Niye bu şey olmuyor? Şimdi evet, ben biraz daha devam edeyim. Böyle devam ediyorum birazdan.
Mesela şöyle bir giriş yapmış. Atargatis, Suriye'de bir köle isyanına esin kaynağı olan deniz kızı tanrıçası. Takane, Güney Afrika'da ejderha öldüren canavar avcısı. Amaterasu, gökyüzü ve güneşin güçlü Japon tanrıçası. Dünyanın dört bir yanında hayranlık uyandıran güçlü bir grubun oluşturduğu mitolojik kadınlarla ilgili öyküler sizi şaşırtacak, etkileyecek, ilham kaynağı olacak, hatta irkiltecek. Bu kitapta Azteklerden Zululara kadar kültürleri temsil eden 50 kadınla karşılaşacaksınız. Bu kısa biyografilerde onların geçmişi, tanınmış öyküleri, diğer bilinen isimleri, görünümleri, onlarla bağlantılı olan hayvanlar, sihirli nesneler ya da sembollerle ilgili edinebildiğiniz bilgiler yer alıyor. Mısır tanrıçası Isis'in büyücülüğünden ve sağaltım gücünden, 2,75 boyunda fil üstünde savaşa giden Vietnamlı kahraman Trieu Tri'nin cesaretine kadar bu kadınların olağanüstü yeteneklerine hayran kalacaksınız. Kitap onların öykülerini 3 ana kategoriye ayırıyor. Güçlü tanrıçalar. Bu kadınların bazıları doğal dünyanın gücünü temsil ediyor. Yanardağ ve yaratılış tanrıçası, Pele, fırtınaların ve rüzgarların tanrıçası, Oya ve heybetli su tanrıçası, Mamiwata gibi. Diğerleri seks ve cinsel ilişki tanrıçaları. Onlar ne istediklerini biliyorlar. İsteklerinin peşine düşmekten çekinmiyorlar ve ataerkil anlayışa boyun eğmeye karşı çıkıyorlar. Aralarında savaş alanında yer alan savaşçılar, usta büyücüler, kahinler ve şekil değiştirme gücüne sahip olanlar var. Evet, ne diyor yani? Seks ve cinsel ilişki tanrıçaları. Onlar ne istediklerini biliyorlar. Öyledir tabii ki. Ve şimdi ikinci kategori gözü pek kahramanlar. Savaşçı, sağaltıcı anne, büyücü ve öykücü olanlar. Bunlar baskıya direniyor, insanlara önderlik ediyor, kocalarına karşı çıkıyor, intikam alıyor, yeni kentler kuruyor ve ailelerini ve toplumu koruyucu kanatları altına alıyorlar. Kaledonya yaban domuzunu avlayan ve ünlü Argonotlara katılan Yunan kahraman Atalanta'yı anımsayın ki ben Atalanta'yı okumuştum da. Kahramanlarımızın bazıları son derece dişi görünümlü, diğerleri daha erkeksi tavırlara sahip. Kimilerinin cinsiyeti belirsiz ve birçoğu kültürlerinin öngördüğü cinsiyet ayrımını reddediyor. Görkemli canavarlar. Bu da üçüncü kategori. Canavar olarak tanımlanan kadınlar çoğu kez kültürlerin korkularını, kuşkularını ve yaşadıkları zorlukları yansıtıyor. Tekrar okuyayım ben burayı. Canavar olarak tanımlanan kadınlar çoğu kez kültürlerinin korkularını, kuşkularını ve yaşadıkları zorlukları yansıtıyor. Bu kadınların bir kısmı bir takım uyarılarda bulunuyorlar. Bir Eskimo canavarı olan Kulupalik'in çocuklara buz üstünde fazla uzaklara gitmemelerini söylemesi gibi La Llorona ve Aika Kandika gibi yerli kültürlerle sömürgeci güçler arasındaki gözle görülmeyen gerilimi dile getiriyorlar. Geyik kadın ve Medusa benzeri bazı canavarlar zalimlerin gücünü onların elinden alıyor ve kadınlara karşı yapılan yanlışları düzeltiyor. Bir yudum su içeyim. Bir yudumdan fazla içtim. Ne diyor? Bu öykü
öykülerdeki kadınlar güzelmiş, güzel oldukları söz ediliyor. Ama onlar tek sözcüğe sığmayan, daha çok karmaşık özelliklere sahipler. Bizler elimizden geldiği kadar onların öykülerindeki tanımlara sadık olmaya çalıştık diyor. Kişiliklerini ve yeteneklerini ön plana çıkararak güzellik kavramının çok farklı olabileceğinin altını çizmek istedik. Usta sanatçı dostumuz, evet burada çizimlerden bahsediyor tabii. Dikkat edilmesi gereken bir başka noktada öykülerin bazıları folklorik iken diğerleri bugün de geçerli olan dinsel inançları ve gelenekleri temsil ediyor. Mitoloji terimini genel olarak doğaüstü ya da gerçek dışı öyküler için kullandık. Ama bu tanrıçalar, kahramanlar ve canavarların bir kısmı günümüzdeki dinlerin bir parçasını oluşturuyor ve milyonlarca kişi bunlara hala inanıyor. Bu kitap dünya üzerindeki tüm efsanelerde, dini inançlarda ve folklorlarda yer alan kadınları kapsıyor. Bunların bir kısmı zaten biliniyor, bir kısmından ise ilk kez söz ediliyor olabilir. Öyküler çeşitli kültürlerden kaynaklanıyor olsa da buralarda tüm kadınların sahip olduğu gücü, aklı, toplumcu ve yenilikçi yaklaşımı bulabileceksiniz. Bu gerçeküstü kadınların biz fanileri büyüleyen ve hayran bırakan kişiliklerinin efsane panteonunda hak ettikleri yeri almalarının zamanı geldi. Evet. Şimdi ben bir tanrıça okuyacağım size. Kısa bir. Tabii bunlar kısa kısa olduğu için yerde salyangoz olsa ezer miyim? Ya eskiden çocukken eziyordum da şimdi herhalde ezmem. Ay ceyran yapıyor her taraf. Evet, yarın bir yağmur bekleniyor. Bu okuyacağım tanrıça Mısır Ana. Mısır kızı ve ilk ana diye geçiyor. Görünüm Mısır Ana bazen yaşlı bazen de genç bir kız olarak betimlenir. Bazı çizimlerde Mısır Ana'nın saçları buğday başaklarla örülüdür. Sembolleri ne biliyor musunuz? Mısır. Ya bugün almıştım 2 tane mısır. Şimdi burada da böyle karıştırırken böyle karıştırıyorum, bakıyorum ne okusam. Dedim ki Mısır Ana okuyayım. Hazır elimde bir mısır da var. Mısır da varken Mısır Ana okuyayım dedim. Böyle bir şey oldu. Biraz esprili bir durum oldu. Mısırı saklıyordum böyle koltuk. Pazardan aldım bir tane, getirdim yine bir tane. Evet. Yani mısır ya, mısır. Ama şekli falan bakar mısınız ölçüleri falan? Bayağı da büyük bir mısır ha yani. Hani küçükler de oluyor aslında o kadar büyük değil ama fena değil. Güzel yani şeyleri. Evet. Neyse. Mısır diyorduk. Mısır Ana'yı okuyorum. Rüzgarlar esiyordu şimdi. Saçımı da açayım mı ya? Birazdan ya da. Evet, Mısır'la mikrofon gibi konuşuyorum. Ya seviyorum böyle çocuklukları. Genel bilgi vereyim Mısır Ana ile ilgili. Mısır Ana birçok yerli Amerikan halkının özellikle tarımla uğraşanların efsanelerinde ve inançlarında yer alır. Mısır Ana'nın halkını nasıl kurtardığına dair pek çok öykü var. Bunlardan birinde Mısır Ana'nın halka açlıkla karşı karşıyadır. Mısır Ana bedenindeki mısırları hasat ederek onlara yardımcı olabileceğinin farkındadır. Bunu nasıl yaptığını kesin olarak bilemiyoruz. Bazen derisinin üstündeki kabukları soyarak mısır koçanlarını açığa çıkarır. İnsanlar bu koçanların üzerindeki mısır tanelerini yiyerek hayatta kalırlar. Ama bunları nasıl oluşturduğunu öğrendiklerinde tiksinirler. Yani böyle istiyorlar ki şey olsun, böyle mısır falan ama insan bedeninden çıkınca bunu öğrenince de tiksiniyorlar.
Bazı efsanelerde Mısır anayı öldürürler ya da onu cezalandırmak için ya da kurbanlık olarak öldürürler ya da onu cezalandırmak için ya da kurbanlık olarak kullanıyorlar herhalde. Gerisini getirmemiş kitap. Mısır ana onları nasıl ölmek istediğini ve nereye gömüleceğini hakkında talimat veriyor. Böylece öldükten sonra halkı sonsuza dek mısır tarlalarına sahip oluyor. Bir başka öyküde Mısır ana halka açlık çeken genç bir adamla evlenir. Burada da bedenindeki mısırların koçanlarını soyarak halkın hayatını kurtarır. Kocası onun mısırları nasıl ürettiğini öğrenince ondan iğrenir ve Mısır ana oradan kaçar. Ama delikanlı onun peşinden gelince kocasına mısır tanelerini verir ve bunların nasıl ekip yetiştirebileceğini öğretir. Yine bir öykü var, onu okuyayım. Evet, Mısır. Öyküsü Mısır Ana'nın en bilinen öykülerinden biri Penobscot halkı tarafından anlatılmıştır. Bu öyküde Mısır Ana yaratılış efsanesinde rol alır. Yaratılış döneminde yaradan Kloskurbe deniz köpüğünden oluşmuş bir genç olan yeğeniyle birlikte dünyadaki tüm canlıları yaratır. İki adam bir süre tek başlarına çalışırlar. Derken bir gün toprak, güneş ışığı ve çiğden oluşan genç bir kadına rastlarlar. Güneş ışınları ısı ve hayat bahşettiği için bu kadın da canlılara hayat verip beslemektedir. Ve hem insanlar hem de hayvanlar onu çok sevmektedir. Klaus Kurbet'in yeğeni bu genç kadına aşık olur, evlenirler, birçok çocukları olur ve kadın ilk ana, kocası da ulu yeğen olarak anılmaya başlar. Klaus Kurbe onların çocuklarına nasıl yaşayacaklarını, avlanacaklarını ve hayatta kalabileceklerini öğretir ve sonra kuzeye gidip tekrar kendisine ihtiyaç duyuluncaya kadar orada yaşar. Aradan yıllar geçer. İlk ana ve ulu yeğenin ardılları o kadar çoğalır ki toprak kıraçlaşır ve büyük bir kıtlık baş gösterir. İlk ana buna çok üzülür. Çocukları ona gelip yiyecek vermesi için yalvarırlar. Ama onun elinde, avucunda hiçbir şey yoktur. Halkı için gözyaşlarına boğulur. Bir yandan da ne yapması gerektiğini bilmektedir. Ulu yeğen çaresizdir. Karısını teselli etmek ister ve ne yapacağını öğrenmek ister. İlk ananın tek çıkış yolunun kendisini öldürmesi olduğunu öğrenince dehşete kapılır. Ulu yeğen buna karşı çıkar, başka bir yol olması gerektiğini söyler. Sonunda Kloskurbe'ye gidip yardım istemeye karar verir. Dünyanın öbür ucuna kadar süren zorlu bir yolculuktan sonra ulu yeğen amcasını bulur ve durumu ona anlatır. İlk ananın üzüntüsünü gidermenin başka bir yolu olduğunda ısrar eder. Ama Kloskurbe ilk ana ile aynı görüştedir. Yeğenlerine ilk ananın gözyaşlarının dinmesi için onun isteğini yerine getirerek kadını öldürmesi gerektiğini söyler. Ulu yeğen büyük bir kederle karısının yanına döner, ilk ana kocasına nasıl ölmek istediğini açıklar. Kocası onu öğle zamanı öldürecek ve sonra oğulları onu saçlarından kavrayıp derisi yüzülüp etleri kemiklerinden sıyrılıncaya kadar bedenini yerde sürükleyeceklerdir. Sonra kemiklerini tarlanın ortasına gömüp 7 ay sonra gömdükleri yere geri döneceklerdir. Of, ne kadar vahşi. Kocası ve oğulları söylenenleri aynen uygularlar. İlk ananın bedenini ve gömüldüğü yerin başında dua ederler. Sonra 7 ay sonra gelmek üzere oradan ayrılırlar. Geri geldiklerinde tarlaların boy boy mısırlarla yemyeşil olduğunu görürler. Mısırlar ilk ananın etinden oluşmuştur. Böylece halk hayatta kalabilecektir. Mısır bu insanların ana gıdası olur. Onları besler ve onların güçlü ve sevgi dolu olmasını sağlar. İnsanların mısırların hepsini yememeleri, bir kısmını ekerek 7 aylık dönemi tekrar yaşamaları söylenir. Böylece ilk ananın armağanı sürekli yenilenmiş olacaktır.
Bir tane daha var. New Mexico'dan. New Mexico'daki Zuni halkının Mısır kızı ile ilgili çok ilginç bir öyküsü var. Evet, şöyle okuyayım. Mısır kızları. Biraz yanaşayım mı bakayım ha? Evet. Mısır kızları Zuni din ve mitolojisinde Mısır türlerini ve bunların ana vatanını temsil eden kadınlardır. Mavi Mısır kızı batının simgesidir. Beyaz Mısır kızı doruk noktasını, benekli Mısır kızı ayak ucunu simgeler. Kırmızı Mısır kızı güneyin, sarı Mısır kızı ise kuzeyin simgesidir. Bazı öykülere göre Mısır kızları kendi derilerini soyarak Mısır koçanlarını oluşturur. Bazılarında ise Mısır kızları erkek dansçıların ve flüt çalanların aşırı tavırlarından tedirgin olarak her zaman yaz mevsiminin yaşandığı bir yöreye kaçarlar. Mısırlar diz boyu olduğunda Mısır kızları dans etmek için geri dönerler. Bu öykünün Mısır'ın tarımsal evrelerini dile getirdiği söylenebilir. Suni mitoloji ve inancında Mısır kızlarının Zuni Molavai adında kendilerine özgü bir dansı vardır. Bu dans onların dönemsel kaçış ve geri dönüşlerini simgeler. Böyle bir okuma yaptım. Yani dedim ya, bugün tesadüf oldu. Hadi 40 yılda bir, senede bir böyle mısır alırım. Yani ya da senede bir yerim falan. Hadi alayım dedim. Heveslendim böyle görünce. Ondan sonra da böyle ne okuyayım diyordum, mitoloji okumak isterken Mısır'ını falan böyle görünce okumuş oldum. Yani her gün karşımıza çıkan Mısır'ın da bir tarihini okumuş olduk. Yani yiyecek Mısır'ın. Bu tabii ki daha çok Güney Amerika ile ilgili Mısır. Yani Amerika kıtasının bir gıdası. Evet, tarihlere falan bakınca böyle oluyor. Bizim topraklarda asıl yetişen ürün buğday. Biraz aşağıya ineyim. Bunu da bazen istiyorsunuz, özlüyorsunuz, biliyorum. Yani bizde asıl yetişen ürün buğday. Bu mısırlar yani ancak Karadeniz'de falan yetişiyordu, biliyorsunuz. Ama uzak doğuda pirinç yetişiyor. Orası için pirinç çok önemli. Burada Mezopotamya'da buğday önemli. Hatta insanlar için kutsal, çünkü onları doyuruyor ve hayatı sağlıyor. Bu arada bu da Mısır'ın Ra'nın anahtarı. Neyse. Yani böyle dedim ya, eski mitolojilere bakarsanız zaten mitolojilerin kökeni hep mevsim dönümleriyle ilgili ya da beslenmekle ilgili. Yani hayatın sürmesiyle ilgili, doğayla ilgili. Bugün de böyle bir okuma yapmış oldum. Şimdi az sonra bir değil 2 yayın açacağım. Savaşçı Yayın ve İmparator Yayınlar, üyelerime özel yayınlar olur. İmparator Yayınlar için zaten bir kıyafet değiştirmem falan lazım. Rahat bir şeyler giyip geleceğim. Umuyorum bu hafta içi görüşürüz. Belki özel bir çekim yapar yüklerim ya da bir canlı yayın yaparım. Belki bu canlı yayında başka bir konu okuruz. Belki atıyorum gazete okurum. Haberler üzerine azıcık sohbet ederiz. Ya da açarım ansiklopedi okurum. Yani bir farklılık da olabilir. Belki felsefe olabilir. Bir cümle okuyup üzerine konuşabiliriz. Böyle birkaç farklılık düşünüyorum. Yani yeni yayın döneminde böyle bir iki değişik şey yapayım diye düşündüm. Evet. Görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi akşamlar, güzel hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın. Ay dur ya, ben ne yaptım ya, bir türlü yerleşemedim. Şiir hiç okumam. Yani ben şiir sevmiyorum. Bunu baştan söyleyeyim size. Hani beni böyle etkilemek falan istiyorsanız erkekler, hani Caroline nasıl etkilerim, bir şiir okuyayım, yazdığım şiiri göndereyim. Bakın, ben şiir sevmeyen bir kadınım. Bunu baştan söyleyeyim. Şiir beni hiç etkilemiyor. Çok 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 nadir şarkıya dönüşmüş şiirler belki. O da şiir olarak değil, şarkı olarak. Bazen soyut anlamlarına, yani
nasıl diyeyim size 200'de bir ihtimaldir. O kadar düşük. Yani hiç beni şiirle etkilemeye çalışmayın. Baştan söylüyorum. Savaş yayını var. Görüşürüz. İyi geceler.